Medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir avek PS Elantin. Bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi Sylvie. En plezir, e mon non se Gaël, si mon byen dir. Ozordi bomaten, en teacher? Yes, ki pe vin ozordi dan studio pour koz en pti pe lo sa lasemenn, si mon dir byen PS, sa lasemenn ki pe komemore pour bann teachers. Now, annou, avan ler mon al dan tou sa la, nou bezwen vey zaksyon, akoz isi nou vey zaksyon kantite. PS, dite, kafe, delo, ki mannyer PS i konmans son lazournen dan bomaten e ki ler ou konmans ou lazournen dan bomaten? Bonzour Sylvie, bonzour tou dimoun ki alekout e ki pe regard nou. In fact, mon pran zis en tas dite, san disik, e de dile. Mon lazournen i konmans 5 er ouswa 5 er edmi, e travay, mete nou konmans li 6 er edmi. 6 er edmi. Sa ve dir 6 er edmi ou'n fini ariv dan lofis? Yes, laplipar ditan. Sinon, 7 er. 7 er. En pti tas dite, ou dir, zis enn dan lazournen, ouswa i annan de, trwa, or coffee comes in, depending on how good or bad the day is? Labitid, mon pa bwar kafe. Wi. Mon bwar zis dite dan bomaten. Apre, si i annan en meeting kot pe ofer en pti dite, mon ava pran en dite, me sinon, apre 4 er. Mon annan grandi, ki distrik? Beau Vallon. OK. Me selman mon grandi Saint Louis, pli pti, apre mon dan distrik, i tonm Bel Ombre, in fact, wi, so Ligniol. Ligniol. Voilà. E ler nou dir ledikasyon, ou'n lekol dan ou distrik, apre ki'n arive? Lo kote pos segonder, liniversite, en pti pe? Yes, primer mon fer li Bel Ombre ziska P4. Wi. Apre P5 ziska S5, mon fer li Beau Vallon. Apre mon al A level, kot mon fer mon de A levels. Apre mon al NIE. Apre mon fer en degre, en premye degre, lisans an franse, kot Liniversite Sesel, an lyen avek Liniversite La Réunion. E apre mon masters, mon ti fer li 2 an Kanada, Montréal. Voilà. All right. So, sa en pti pe son parkour. Gaël, en teacher, profesyon, petet mon demann ou menm kestyon, konman ou lazournen i konmanse, dite, kafe, delo, ki ler Gaël son lazournen i konmanse? OK. Bonzour Sylvie, e mersi pour envit nou. Konman en ansenyan ki fek retourn dan sistenm, wi, vi ki mon sorti konplet mon lisans kot, wi, Liniversite Sesel, parey madanm. Wi. Mon konmans byen bomaten, ofet, avek dite kler. Wi. Wi, e pa disik? Non, dimyel. Ah, OK. Wi. 6 er edmi, mon fini ariv kot lekol, wi, akoz i en pe pre avek kot mon reste. E wi, normalman, mon ariv boner kot lekol, mon pran mon pti dejene byen boner. E la, mon konmanse 7 er. Lazournen i konmanse. Wi. Ne grandi, Gaël? Ne grandi La Digue. Ah bon? Wi. En plezir pour en Digwa ozordi lo Bonzour Sesel. Wi. Wi. Apre mon letid segonder, mon vin marye pour kontinyen mon pos segonder, kot mon ti konmans avek Liniversite Sesel. Wi. Zisteman, ti an partenarya avek NIE sa letan. Mon ti fer mon de A level, e apre mon ti ganny ofer diploma in primary. Wi. Donk, mon fer sa diploma, en special diploma. Nou ti actually premye cohort site. Wi. Apre sa, mon retourn dan travay, mon al travay La Digue pour 4 an. E apre, mon retournen pour mon fer mon lisans kot Liniversite Sesel. So, tou sa la, en journey. Ou ankor La Digue, pe teach La Digue? Non, mon aktyelman Mahé, kot lekol Mahé prezan. OK, all right. So, sa en pti pe son parkour, Gaël. Now, nou vin koz lo laprantisaz, nou pe vin selebre sa profesyon. Valer laprantisaz, sa profesyon, en pti pe lo la, PS? Sylvie, mon kontan ou donn nou sa letan, sa platform pour koz en pti pe valer lo sa profesyon, akoz bokou nou santi, bokou dimoun pa konn valer en ansenyan. Wi. Ouswa zot konn valer, me selman lenpak sa ansenyan pa vreman pe ganny byen portre par detrwa dimoun. Akoz sa ansenyan, li parey sa dezyenm manman, ki parey nou'n dir lo konmansman, i bers sa zanfan, e zanfan i pas bokou letan dan lakour lekol. Nou swe, se ki nou swete plis lakominote at large i realize ki sa pa en profesyon ki fasil, e nou demann en pti pe plis sipor lo kote bann paran, e la nou vwar i annan bokou minister ki pe zwenn nou, e osi bann partner, swa prive, bann biznes ki pe ede met en pti pe ledikasyon an avan. Donk, mon pou dir, dan lepase, on dire teachers ti pli ganny valorize, me par kont, stati bann ansenyan dan lizye lakominote, mon santi i devret annan en pti pe plis valer. I annan paran i anvoy zot zanfan lekol, zot zis larg sa avek teachers, e ou pa ganny sa korperasyon ler head teachers, ouswa deputy head, menm manm management, ouswa okenn ansenyan i kriy zot pour en keksoz mal ki zot zanfan in fer, zot tant pour pa vini, swa zot pa enterese, swa zot pou tant pour vini, pour vin lager avek sa teacher, ouswa pour vin reprimande. Vre, parfwa i annan bann lensidan kot nou bezwen ziz de kote, petet sa ansenyan i annan son tor, la nou pou pran aksyon ek li, nou zwenn li. I annan bann lensidan la resaman, apre dan lepase ki bann teachers in ganny reprimande pour bann keksoz mal ki zot in fer, me selman paran i devret realize ki sa ansenyan i la pour gid ou zanfan, e non pa pour met li lo en move semen. E korperasyon nou pe demann lakominote, menm sa bann paran, pour zot konpran en pti pe louvraz sa bann ansenyan, akoz i demann bokou, i annan preparasyon, i annan sa bout lapolis ki ou fer, i annan sa bout sosyal ki ou fer, i annan sa bout nurse ki ou fer, tousala, teachers, sikolog. Sikolog. So, i bokou lo en ansenyan. Si nou ganny plis sipor lakominote, e menm bann biznes, nou ti pou vreman apresye, me selman so far, i annan ki'n apros lekol, i annan lekol, i annan zot kominote PTA, e osi council chair, menm bann biznes, e la nou vwar ki tourism in adopte sa prensip lospitalite, kot bann lotel pe ed nou bann lekol pour vin ansanm. Donk nou vreman apresye bann tel linisyativ e nou swete ki plis dimoun i koste pour ed ledikasyon e nou bann ansenyan. Gaëlle, konman en ansenyan, e ou, mon kapab dir ou on the forefront of it all, petet en pti pe ou leksperyans. Petet kestyon ki bokou pou demann ou, akoz ou'n swazir pour vin en ansenyan dan tou sa louvraz ki annan? OK. Mon pou dir ki i en konbinezon de keksoz. Wi. I mon lanmour pour zanfan, enn, wi, e mon lanmour pour franse, sa langaz. E mon konnen pour dir bokou zanfan, menm piblik an zeneral, zot en pe retisan pour koz franse. Alors, atraver lekol li menm, mon pou dir en lenspirasyon ti Msye Dia, wi, e Miss Lilia, de dimoun ki'n mark mwan pandan mon parkour ledikasyon. E sa in motiv mwan en pe pour petet vin sa teacher ki mon ete ozordi. Avan ler ou antre dan lekol, eski i annan en keksoz an plis ki ou fer ki permet ou pour kapab, parey nou dir, fini sa lazournen byen? Wi, premyerman, lapriyer. Lapriyer avan mon konmanse, definitivman. E osi, i en pe refleksyon of ki'n arive son zour avan, wi, e ki mon le anmennen konmsi pour fer sa leson ozordi diferan avek sa enn yer. Wi. E parey mon dir ou, zanfan pa tro kontan koz franse. Donk, pour mwan, toulezour mon war li en challenge pour atrakte zot, pour zot seye koze, konmsi kontinyen motiv zot pour aprann at least en pti keksoz, konmsi zot pa ava fer bokou, me en pti keksoz zot ava atrape from lazournen. One little step, konmsi parey nou dir. Wi. Set fwa si zot in deside kot Minister Ledikasyon pour extend sa selebrasyon, mon pou dir, en, pour valoriz li pour en pe plis letan ki just one day. Mon vwar la zot in mete apartir le 2 ziska le 15 Oktob. Petet i annan bokou dimoun pou dir, be akoz tou sa bann zour, e ki zot pou fer avek tou sa bann zour? OK. Mersi, Sylvie. Anfet, sa i 32e edisyon. Wi. E pandan 2 an, nou konnen Sesel, parey lezot pei dan lemonn, ti ganny frape avek COVID-19, sa pandemi ki'n afekte bokou dimoun, e bann ansenyan pa'n ganny sans selebre parey zot ti a voudre. E nou, nou anvi fer li enn spesyal, akoz sa tenm ki nou'n swazir pour sa lannen i Teachers Inspiring Success. Nou pe met nou bann ansenyan on the forefront pour ekspoz zot, akoz zot ki enspir bokou sikse. E la, ler nou pe koz sikse, nou pa pe koz selman sikse akademik, nou pe koz osi bann sikse, bann pti sikse ki bann manrmay i fer, i kapab swa vokasyonnel, ouswa bann pti lakonplisman, parey Miss Gaëlle in dir, dan lazournen. E nou'n deside extend li akoz nou santi ki en semenn i tro compact. Wi. E nou anvi zis pa mazin selebrasyon kot nou vini, nou fer parti, me plito bann selebrasyon ki pou involve osi bann refleksyon. E nou anvi osi anmenn tou dimoun ansanm. Nou pe fer bann aktivite varye ki pou tous lafanmir, ki pou tous lakominote, pou tous bann denominasyon relizyez. Konmsi nou anvi anmenn en pli gran group dimoun sa voyaz on board, i pa zis teachers, e menm en pti group kot ledikasyon, nou anvi extend li. E apre, nou ankouraz bann lekol, nou vwar ki bann lekol i annan bann bon linisyativ ki zot pe fer pandan sa bann de term ki nou'n pas ladan. Nou vwar bann lekol, swa zot pe organiz zot sports day, swa zot pe organiz en pti legzibisyon, swa zot pe organiz en pti konkour d'ekspresyon lo zot menm. E nou, nou anvi ki bann lekol i take ownership of petet de zour, i annan pe organiz bann forum kot pe envit bann paran, i annan pe organiz bann pti prezantasyon kot teachers i vini petet lo zot menm. Donk nou, nou pe donn lafors lekol pour dir zot, zot kapab pran en zour, de zour, en apremidi, organiz zot bann prop aktivite. La nou annan bann ki'n dir nou pou fer bann pti legzibisyon, ouswa en pti fashion show, zis bann zanfan. Konmsi nou anvi extend sa semenn, kot zot pa santi zot anba presyon pour taye ant le 2, swa ziska le 5 pour zot fer keksoz. Nou pe elarzi li. E si ou permet mwan, Sylvie, mon kapab talk ou through sa bann semenn. Nou pou konmans par Dimans le 2, kot nou pe fer Interfaith Spiritual Gathering, e sa pou dan zarden headquarters, kot Minister Ledikasyon, i pou konmans 9 er ziska 10 er edmi, kot tou bann denominasyon relizyez, nou rasanble zot, nou pa anvi ki i en selebrasyon zis en denominasyon, kot nou pou annan bann manm SIFCO ek bann lezot envite pour nou vini priy ansanm sa laspe spirityel pour nou demar sa lazournen. E la Minister pou fer, pou dir de pti mo, byensir mwan osi, e pou lans sa aktivite dan sa Interfaith Spiritual Gathering ki pou fer dan zarden kot headquarters. Apre, by 11 er, nou pou sot lot kote, kot Mont Fleuri Playing Field, kot pou annan Family Fun Day. E la, nou anvi fer keksoz ki bann teachers e okenn dimoun, mon konn de trwa mon bann koleg PSs ki dir zot pou join ansanm avek zot fanmir, kot zot pou vini pou enjoy sa Family Fun Day. E sa ki eksitan pour Family Fun Day, i pou annan manze an vant e i osi annan bann lezot minister ek lezot biznes ki'n pare pour vin donn nou en koudmen. Si mon kapab nonm enn de, eskize si mon pa nonm tou. Par egzanp, nou'n ganny PS Lanvironnman, Msye Nancy, ki pe vini avek zot stall pour annan bann plant an vant, bann plant fri, bann plant gro manze, etsetera. Apre pour annan en latab ki biodiversity, mon krwar pour vin en pti pe ledikasyon pour edik nou bann zanfan, e osi pour annan bann, par egzanp, bouncing castle pour bann zanfan, pour nou kapab entertain bann zanfan. E bann lezot lorganizasyon tel parey ki Cable, e petet pour annan lezot ankor ki pe konfirmen sa semenn, zot pou vin ek zot stall. E la mon ti a kontan remersye tou bann dimoun ki pe asiste nou. Mon pa pou nonm non zot tou, pa gard mon ava mank en pe, avek bann stall pour nou kapab fer sa aktivite en sikse. Me sa ki pli enportan, lo apremidi, nou ti pe mazin dan pti 3 er, 4 er, pour annan bann lekol ki pou pe perform, bann teachers. Nou konnen nou bann ansenyan i annan bokou talan. Nou annan santer, nou annan danser, nou annan mizisyen, nou annan bann poet. E la nou bann ansenyan pou vini, zot in team up, bann lekol in donn zot non pour zot fer bann pti pyes teat, sante, talent show, nou kapab dir. Talent show dan sa Family Fun Day. Donk nou lans lapel avek bann dimoun ki dan lakour pour vin get nou Dimans dan sa Family Fun Day. E byensir, mon ti a kontan remersye osi lapolis ki pe donn nou sa sipor pour kapab met keksoz anba kontrol. Donk, bokou dimoun pe ed nou e nou apresye sa. Savedir sa i pou kickstart, parey nou dir, sa selebrasyon. E parey PS i dir, sa Family Fun Day ki pou ganny fer Mont Fleuri, lo playing field. Nou bouz Lendi le 3, mon vwar en blood donation. Yes. In fact, parey mon'n dir, nou pa anvi sa i santre zis lo nou, e dan lepase in ganny organize, komite ki ti la avan ti fer bokou aktivite, e blood donation ti form parti sa. E blood donation, nou pe travay an partenarya avek Minister Lasante, kot apartir 8 er bomaten, bann teachers, bann head teachers pe organize dan lekol, kot de trwa teachers pou al donn disan, e nou pe ankouraz osi bann zanfan professional centers, bann post segonder, dan bann sant profesyonnel nou apel sa, pour zot al donnen, bann ki annan 18 an ou plis, pour zot kapab ale al donn disan. E la nou pe vwar ki annan bokou aksidan ki pe arive, nou pa zanmen konnen kan ki en maler i arive, e si nou kapab kontribye pour sov en lavi, nou pe pas en pti pe sa valer pour ale, pour al donn disan. Edik dimoun, nou bann zenn ki kapab, pour ale, pour al donn disan, e poukwa pa sov lavi. Donk sa i an partenarya avek Minister Lasante. E dan selebrasyon, parey nou dir, nou pe selebre li dan son globalite, spirityel, fizik, mantal, tou de tou. Nou bezwen dir, Gaëlle i sorti La Digue, mon konnen toultan i annan de ler parfwa i annan bann dimoun i dir, zot pe Praslin, La Digue, ki nou fer, annou get en pti pe, Madam, la, zot in mete le 3 Oktob pour Praslin? Wi. Petet, vi ki nou pe koz en pti pe lo lasante, mon a profite pour dir sa Lendi, apard donasyon disan bomaten, apremidi pou annan en talk lo mental health. Bokou fwa nou koz lo bann laspe fizik ki en dimoun i pas atraver, me nou tant pour pa tro koz lo mental health. Donk, ansanm ankor avek Minister Lasante, nou pe organiz, nou pou annan bann guest speakers, nou pe organiz en talk, sa pou fer kot STC Conference Room apartir 1 er edmi, kot nou pou envit bann ansenyan e osi nou bann partener kot Minister Lasante pour nou koz en pti pe lo mental health. Nou konnen teachers parfwa i strese, e nou, nou okip bann dimoun, me selman i annan sa kestyon lekel ki okip sa teacher ler li'n fini okip en laklas. Donk, i enportan pour zot aprann en pti pe lo self-care, ki mannyer pour fer bann pti aktivite ki pou ed zot de-stress. Donk, nou pou annan bann guest speakers, so far nou annan trwa kot Minister Ledikasyon, e pou annan bann envite Minister Lasante osi, e kot lafanmir ki pou donn nou en koudmen pour fer sa talk. E lo kote Praslin, La Digue, bon, Praslin, la, launching of e-journal on Praslin. Wi, sa ki enteresan avek bann dimoun lo zil, in fact, bann head teachers, ansanm avek sa liaison officer pour Praslin ek La Digue, zot in zwenn ansanm, kot zot anvi launch zot e-journal. Parfwa nou tann zis sa ki pase lo Mahé, me la nou'n esey as much as possible include Praslin ek La Digue, e zot in deside fer sa pti zournal pour nou konnen ki pe arive dan lekol La Digue e ki pe arive dan lekol Praslin. En pti pe parey en newsletter, en newsletter, wi. In fact, sa i en linisyativ ki zot in vin avek, zot in team up, zot in vin avek, ki nou salye zot pour sa linisyativ. E zot pou lans li lo Praslin, 10 er edmi, kot secondary school. Nou move on pour nou bouz lo le 4, Inclusive Education Symposium. Wi, sa i en symposium nasyonal pour nou koz en pti pe lo inclusive education dan Sesel. Nou konnen i annan bokou nou bann zanfan ki pe devlop bann bezwen, zot annan bann bezwen partikilye, e nou, nou pa anvi kit personn deryer. Donk, sa tenm Demystifying Inclusive Education, ki pe ganny chair by Minister Valentin ek son Vice Chair, Msye Cyril Pillay, pou ganny fer UNICEF Theatre, i pou konmans 9 er, kot byensir nou pou annan bann dimoun lekol ek bann dimoun an deor pour nou demystify kwa inclusive education. So, ler nou pe koz inclusive education, eski nou pe koz zis bann zanfan ki feb, ouswa nou pe koz osi bann zanfan ki annan bann abilite spesyal pour akselere dan zot laprantisaz? Enportan sa, en. Vwala, akoz parfwa nou tant pour mazin bann ki pa kapab, me i annan sa group ki special needs, zot osi, zot travay ekselan, ki mannyer nou cater pour sa group. Donk, ansanm nou ava annan en dyalog and the way forward, lo ki mannyer nou apros inclusive education. Eski nou zis kit sa zanfan alekar, ouswa nou met li osi dan mainstream pour li kapab fonksyonn parey bann zanfan ki nou dir zanfan normal. In fact, nou, nou anvi konsider tou nou zanfan konman normal, e poukwa pa rod bann way forward pour entansifye training pour nou bann ansenyan osi. Nou'n deza konmans annan bann dyalog, e menm avek bann lezot pei aletranze, ki mannyer nou pou kapab bouz devan pour nou fer ki nou lekol i inclusive. Diversifying ledikasyon, how important is it in this day and age, Mena? In fact, tre enportan, akoz ki nou vwar, parfwa zanfan i perdi lentere, akoz sa ki nou pe ofer zot, i pa vreman sa ki zot enterese ladan. OK? Donk, rod fason pour apros teaching, OK? E aranz nou laklas dan en fason ki Menm sa enn ki pli hyper, i pou look forward pour vin lekol. Menm sa enn ki pli trankil, i pou kapab dir de pti mo dan sa laklas. Donk, vwar lentere nou zanfan, pa zis chalk and board, me pourkwa pa met en pti lanmizik pour lentrodiksyon. Wi. You get them in the mood, e fer lot pti aktivite dan konklizyon. Donk, mon ti a kontan felisit bokou ansenyan ki deza pe fer sa dan zot laklas, bann keksoz inovativ, e pe osi servi teknolozi ki nou konnen parfwa i annan bann defi ki vin avek, wi, me selman linisyativ i la. E nou kontinyen nou parkour dan sa selebrasyon. Merkredi, SIT, SITE, i fer en open day? Yes, in fact, SITE, kot lenstiti pour training bann ansenyan, zot pe fer en open day, port ouver, e pourkwa pa zot pe mazin fer li dan en road show osi, kot dimoun pou kapab antre, vin gete kwa ki pase dan SITE. E sa ki pli enteresan, se sa bann zanfan ki dan SITE ki pou pe lead sa open day. E sa i pou an lyen avek Human Resource Department kot Minister Ledikasyon, kot zot osi zot pou al laba pour donn en koudmen, zot pou vin avek bann form aplikasyon. Si i annan dimoun ki anvi vin zwenn nou, donn en pti pe lenformasyon, i kapab swa ou anvi vin konman ansenyan, swa konman ou pe rod en louvraz, i parey sort of en job fair, be en SITE open day, kot nou pou koz en pti pe lo sa profesyon teaching, lansennyman li menm, e fer en pti pe marketing pour sa profesyon ki nou konnen i en pti pe difisil pour ganny dimoun pour zwenn nou. Me sa ki tre enportan, so far, mon krwar ler nou'n fer de trwa piblisite enformel, kot i annan lekol menm, i pe rod son bann teacher pour vin dan zot lekol, pour vin teach. E i annan in ganny de ki ti dan sistenm avan. Apre zot in kite pour en rezon ou en lot, e zot pe retourn dan sa profesyon. Donk, i pa zis en zefor Minister Ledikasyon, bann lekol zot menm pe gete kot zot gannyen, nou konnen parfwa i rar, me i annan bann ki ti'n kit sa profesyon, i pe retournen pour vin donn en koudmen bann zanfan. E mwan, ler mon resevwar sa bann pti let koumsa, mon donn sa dimoun en call en ler, mon dir, welcome back. Konmsi nou very happy, zot pe vini, zot anvi ed bann lekol spesifik petet ki zot konnen, or zot abitye travay ladan, zot anvi vin donn nou en koudmen. Petet ou pe eksperyans li, what would you like to say to the teachers ki dan lepase in kite, ousinon bann zenn ki petet pe konsider, pe rod en karyer, zot pa ankor fer en desizyon? Ki mo lankourazman petet ou ti ava donn zot pour vin dan teaching? Mwan, personnelman, si en dimoun i annan sa lentere, mon pou ankouraz li pour zwenn sa profesyon. Parey nou dir, en profesyon ki nob, vi ki nou pe partaz ledikasyon, nou pe empower lasosyete letan ou pe gete. Akoz san en ansenyan, napa bann lezot louvraz. It's the pillar, isn't it, hein? Egzakteman. Premye pilye. E premye pilye, si nou kapab, nou pou ganny en pti pe problenm la avek petet bann lezot pilye. Me selman, at the end of the day, even the higher up, i pas atraver ledikasyon. Si napa, wi, la, there you go, man. I dir, si napa zot, napa nanryen. Wi, Gaëlle, nou kontinyen. Petet pour sa zenn ki pe aspire pour pran en karyer, ki ou ti pou dir li pour li antre, pour li swazir teaching konman en profesyon? Mwan, mon pou servi parey bann perks, konmsi parey nou dir an Angle. Letan ou get en zanfan in aprann en nouvo keksoz, sa reaksyon lo son figir, konmsi, mwan, pour mwan, sa i satisfying. Konmsi, letan mon vwar pour dir in kapab rezoud en problenm ki i pa ti pe kapab, i pe dir, "Miss, mon pa kapab, miss, mon pa konnen." Me ou'n ed li dan en fason ou en lot pour li kapab fer sa keksoz, i gratifying, konmsi, pour mwan. E osi, lefe ki nou ganny trwa fwa vakans dan en lannen. En perk sa, en? Wi. En perk ki en kantite landrwa travay pa gannyen. Egzakteman. E osi, lefe ki nou ganny weekend, e i en travay stab pour le moman, vi ki nou konnen lekonomi en pe, i en louvraz stab. Si nou annan sa vokasyon, sa lentere pour sa travay, bon, mon pou dir, go for it. Akoz e annou koz devlopman personnel osi, en. I enportan, en, pour en travayer, mon konnen, petet nou annan sa bann lakonplisman ki nou vwar lo nou figir nou zanfan, parey Gaëlle in dir, but as a personal individual, en, mon vwar, sa i mon lopinyon personnel, ki ledikasyon pe push vreman pour bann teachers, rod en personal development an term zot bann scholarships, liniversite, zot bann premye degree, second degrees. Petet Gaëlle, what are your thoughts on that? Eski sa i ankouraz ou pour reste en lot sa bann perks parey nou dir? Wi, zisteman, lefe ki mon fek konplet mon premye degre avek Liniversite Sesel, an partenarya avek Liniversite La Réunion, mon santi ki, par rapor a kot mon ti ete konman en ansenyan primer, e la, apre mon degre, mon santi ki mon'n atrap bokou bagaz. Bagaz teknik, bagaz teorik, ki mon santi mon pou kapab servi dan sa lekol kot mon ete la, e menm fer networking, konmsi pour partaz sa konesans pour motiv zanfan, e osi ed zot akeri bann konpetans ki pou ed zot komet mwens fot alekri, oral, e dan lefitir, i kapab servi lalang franse. Annou bouz en pti pe lo Zedi e Vandredi, official opening of the Education and Socio-Economic Research Institute. Yes. Sa i Zedi, ki sa egzakteman sa? Sa i plizoumwen en aktivite ki'n ganny organize par UNICE, parey mon'n dir lo konmansman, nou travay an partenarya avek nou bann partener, an kolaborasyon avek nou bann partener. Sa i, zot pe ouver en sant resers, i apel Education and Socio-Economic Research Institute. E sa pou konmans 9h30 bomaten kot Manchester Theatre Anse Royale, ziska 3h apremidi. Zot pou annan en seri aktivite, me sa bout formel, kot zot pou launch, open sa sant resers, se pou 9h30 bomaten, e i sipoze dire 1 erdtan pour sa official opening. E apre, sa seremoni ki bokou ansenyan ki'n partaz bokou zot letan dan sa profesyon, Zedi le 6 Oktob, nou pou annan sa Teachers Award Ceremony. E sa fwa si, i pou ganny fer kot State House. Pour le moman, nou'n met li 4h, me selman nou pou determinen si i pou still reste 4h ouswa 3h or 5h. E pandan sa seremoni, teachers pou ganny reward pour zot 25 an continuous service. Apre nou annan bann retiring teachers, nou pou rekonnet zot devosyon, nou salye zot zefor, nou salye zot kouraz pour zot anmenn sa lalit pandan tou sa letan, e ki nou bann zanfan, zot in teach bokou zenerasyon. I annan i dir ou ler ou zwenn zot, PS, mon'n teach manman, mon'n teach piti, mon'n teach, la mon pe teach pti zanfan, mon krwar in ase, mon'n ase donnen. Me par kont, si ou bezwen nou sipor, nou kapab vini, vin donn en lead. Apre nou pe donn sa longest serving retiring teacher as well. Me selman bann kriter, i annan en pti komite ki pe travay lo la. Apre nou pou fer vin piblik bann kriter. Me selman bann lekol in ganny demande pour anvoy lalis zot bann ansenyan ki zot in fer pour nou kapab travay lo sa seremoni. E la, mon ti a kontan remersye nou bann sponsors osi ki pe sponsor nou, swa dan fason finansyel, swa dan fason ki mannyer zot kapab pour kontribye towards sa bann levennman. E nou'n ganny de trwa pri so far ki mon krwar nou bann teachers ki omwen pe ganny sa bann pri, zot ava apresye. E mon vwar celebration of institutional level, sa Vandredi le 7. Vandredi le 7. Wi, Vandredi le 7, labitid, sa ki nou apel party teachers. E la, sak lekol i organiz son party, swa dan restoran, swa dan en pti lotel. E la, mon ti a kontan felisit bann lotel ek bann restoran ki'n fer bann package spesyal pour nou bann ansenyan. E i annan menm petet i a pran sant kominoter, me selman i depan lo zot. Sa i konmans apartir midi, depan sa lekol. Lekol i larg boner, parey nou dir, e ansenyan i ganny sans defoule. E pourkwa pa tir tou sa bann stres ki zot gannyen pandan tou sa term. I annan letan pour zot zwenn ansanm, zot deserve. E mon krwar sa bout ki teachers i dir pli gou. E la menm ler zot look forward, i annan in order rob depi Zanvye. Menm Mars, i annan enn fek dir mwan son rob pa ankor arive, ki pou fer Teachers Day next week, mon zis swete son rob i ariv a tan. Donk, i en levennman ki teachers i look forward pour zot sosyalize, zot deserve. Akoz tou sa letan zot spend dan laklas, bann zefor, bann preparasyon weekend, Miss Gaëlle taler in dir i ganny weekend, which parfwa i annan teachers pa gannyen weekend, pe prepare pour asire ki nou lekol i bouze. E mon krwar bann head teachers, lo nivo preparasyon, zot in fer en louvraz fantastik pour teachers kapab fete le 7. E nou dir Sanmdi le 8 e Dimans le 9, si permet nou pour nou kontinyen vitman, e sa avek Sanmdi le 15. OK. Anfet, i customary pour fer sa Teachers' Ball, e sa fwa si nou'n deside, toultan zot dir, toultan nou fer lo Mahé, sa fwa si nou'n deside lans li lo Praslin. Donk, Teachers' Ball pe lans pour ganny fer lo Praslin, e bann dimoun lo Mahé, i annan enn pour zot, me selman sa enn lo Mahé pou fer le 15 kot Eden Bleu, 6 er, apartir 6 er diswar ziska 2 er apremidi. E sa enn lo Praslin ki nou pe lans li pou fer kot Eve Island Restaurant, e sa i apartir 7 er a 5 er bomaten. Si teachers i annan fyel, zot ava ale ziska 5 er bomaten, sa ki fatige petet 2 er ouswa 1 er, i free pour li al kot li. E lavant tiket pe al tre byen, lo Praslin, tiket pe ganny vann deza dan bann lekol avek bann teachers, e osi nou annan bann biznes avek bann dimoun dan lakominote ki pe ed nou partaz tiket pour Praslin e menm lo Mahé. Lo Praslin, tiket i 700 roupi, e sa i enkli dinen e osi welcoming drinks avek diven pour dinen. Wi. E lo Mahé osi, kot Eden Bleu, li pou fer le 15, e li, tiket i 600 roupi, e pou enkli dinen e osi diven. E sa, si bann teachers i anvi aste bann tiket, zot fer dan lekol, zot dan lekol endividyel. In fact, i annan tiket ki pe ganny vann kot Minister Ledikasyon, i annan en nimero kontak ki nou'n donn bann teachers, e nou pe donn osi bann head teachers, zot kapab desann anba kot headquarters, e si en head teacher i bezwen kaye tiket, i kapab zis donn nou en call vin pran, me labitid zot dir nou kantite tiket zot oule, apre nou anmas zot tiket. Mintnan nou pas lo bann lalis bann levennman ki pou annan pandan sa semenn. Any last words ou anvi share avek bann teachers, bann zenn parey mon'n demann Gaël taler, bann zenn ki petet pe mazin en profesyon dan lefitir, e poukwa pa konsider vin dan laprantisaz. Petet en dernyen mo pour bann teachers e bann dimoun an zeneral ki pe ekout nou ozordi bomaten. Yes, petet pour azoute, Sylvie, le 9 Oktob, nou pe zis demann sak denominasyon pour selebre, dedye en lanmes, ouswa dedye en selebrasyon relizyez, bann Advantis, zot pou fer li Sanmdi le 8 Oktob, kot sak denominasyon i dedye sa selebrasyon pour bann ansenyan. E byensir, ant le 10 ziska le 15, la bann lekol pou pran sa bann letan pour zot organiz zot bann aktivite spesifik. E medya pou okouran ki bann aktivite, petet ki bann lekol ki pe fer bann aktivite pour zot kapab cover sa bann aktivite. Mesaz ki mon anvi pas ek bann ansenyan, sirtou bann ansenyan ki santi zot pe dekouraze. Mon pou salye bann ansenyan, ki swa ou annan 25 an, 40 an, e menm pa zis bann ansenyan, bann staff ledikasyon, menm bann librarian e bann supporting staff. Mon ti a kontan remersi zot pour zot lannen servis ek zot devosyon, e remersi bann ki pe kontinyen fer zot mye pour fer ki ledikasyon i bouze, akoz nou bezwen pran kont ki nou bann zanfan parfwa zot lakour i pa sitan propis pour zot, i pa konvenab, e lekol i sa sel landrwa ki zot ganny konfor. Donk mon salye bann zefor, e mon pou dir ek bann ansenyan, sirtou bann ki pe dekouraze, pa dekouraze, ansanm nou kapab fer en diferans dan lavi milye zanfan. E ansanm zot kapab fer devlopman, sanzman, petet ki annan ki santi bezwen annan, or throughout the, parey nou dir, en kolaborasyon. Kolaborasyon avek, byensir, nou bann partener. Mon ti a kontan remersye nou bann partener ki pe come on board osi, akoz nou bann ansenyan, si pa nou, lekel? E ozordi, si mon sa fanm ki mon ete ozordi, mon remersye zot, tou bann teachers e bann sirs ki'n ed mwan pour mwan ariv kot mon ete ozordi, mon salye zot, e mon salye tou bann teachers ki pe ed nou pour batir nou nasyon, nou zenerasyon ki pe monte, mon bann zanfan osi tou. So, de lapar nou isi kot SBC, nou dir chapo pour bann teachers, mersi pour zot kouraz, mersi pour zot pasyon e devosyon, e mersi pour tou sa ki zot fer pour nou e nou bann zanfan, e pas en bon lasemenn, selebre zot lazournen. You guys deserve it. Lo sa not, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten, medam e mesye, pas en bon zournen.